Imsudan, ano? Wana ni Sudan. Hala, hurat naman na dun. Wana lagi. Oh. Ataw dia? Ulo lang na hibilin. Ulo sa ano? Ulo ni sa tapasan. Ay, tapasan. Giibanan? Giiban. Kana? Tapasan. Kana, oh. Kana. Oo. na ginatrabaho mo dede. Ay, nang-news ka nin. Makahuli na ka mo. Kaya kana niyang ulo sa tapasan. Oh. Kani. Gani, nag-video pa yun. Asas, ginoo na dali po ko sa video. Na ano ba ni, oy. Unsa ba kayo nakita mo ko sa video mo? Kani, suksupo ni ulo ron. Supsupon ron. Yes. Asa? Wala lagi mata. Asa na mata? Atay. Ate. Kiniri. Yung tabo ko kawan. Kiniri.